Burung merak ini dia mandi pasir atau tayamum. Tujuannya untuk menghilangkan parasit seperti kutu ataupun hewan-hewan yang berada di bulu-bulunya ini. Jadi dia ini tidak mandi air ya, dia mandi pasir seperti itu. Kalau bisa diusahakan lantai di dalam kandang dia ini berupa pasir. Pasir kalau bisa diusahakan itu diayak. Tujuannya untuk menghilangkan batu-batuan kecil yang tajam supaya tidak melukai kaki ketika dia habis dari tempat tangkringan di atas ini loncat ke bawah, dia nggak terluka di bagian kaki yang menyebabkan penyakit bubul seperti itu. Nah, ya, jadi lebih baik mencegah daripada menangis. Little bit of bitch could have been my friend. Now you gotta walk.